Шумбрачи, вечкевикс ялгат! Те минь таго кавто Сантяйть тейдяно репортаж Тавла велестэ. Течи минек карми кезэрень эрзянь моронь фестиваль, конанть лемезэ Торамось терди. Те фестивалесь алтави Йовлань Олонень. Шумбрачи, вечкевикс ялгат! Ды оя течи таштамконь котоце чи, и минь мазый вирь ало Тавла велесэ пурнынек течи, штобу тешкстамс Йовлань Олонь кодгеменце чинть сонзэ кодгемень иень иетнень сонзэ чачома чистэ и тесэ течи карми молеме колмоце фестиваль эрзянь кезэрень моронь. И вана мон кедьсэм ней кирдян истямо программа, конанть лемезэ Торамась терди. Эряви ёвтамс, ванат минек инженек пуромить аламонь-аламонь и учотано минь лия инжеть Самарасто, Обран ош ёнкссо, Татарстансто, да. И ванат кармить истят минек мертяно мероприятият васняк неень шкасто моли экскурсия этнокудованть, мейле Инжетнень самось, мейле карми панжозь бюст, памятник Йовлань Олонень, мейле панжомась ушоды, мейле кармить морамо эрьва кодат коллективть, торамось карми минек морамо, ды седе тов кармить лият морыцят. Виктор Рауткин сась неяви, лият. И кода вансынек, инжетне сыть, сыть эрьва минутань шкане. Да, ялгат, эряви там, что васняк покш мельсэ тесэ ломатне учить торамонь од коллективень ломатнень, конатне тесэ кармить морамо. Васняк пачтясынек минь Йовлань Олонь лемензэ и целанек карматано кортнеме инжеть марто, сыцят марто. И арсетяно, течинь чись юты вадрясто и карматано учомо од ломанть, од инжеть и арсетяно минек чись удалы.